Chahi fampham khangdokpa Chahi ama mapan tratet kunmanga kuntromdoi nimfumathoi nimfumapan yankhai taret humphumanga humdromdoi marfumathoi marfuda mapan maibdra taret nifagi pham kai kalmitru kobru mitru nongpo yeknaba singkai nupigina pham san kalmitru kobru mitru makha yeknaba santhong Chahi ani chahi tara traipon kuntaru kunthra mari niphunithoi yankhai yankhai nipan humphutaru humdraga mari marfudainthoi maidra maidra impan nupagi pham kagen kalmitru nongpok mitru singkhai awang yeknaba nupigi pham samu kalmitru nongpok mitru santhong yeknaba nongchup Chahi mari traithoi kun kunipan kunthra taruk nimphum mari yankhai thoi humpu humpunipan humdra tru marfuda mari maidainthoi chama nupagi pham samu kalmitru santhong mitru kowru yeknaba nongchup nupigi pham kagyen kalmitru santhong mitru kowru yeknaba awang Chahi ahum tramathoi tramapan kuntare kuntramanga nimphumdoi yankhai mathoi yankhai mapan humputare humdramanga marfuhumdoi maibdramathoi maidraga mapan nupagi pham tokpa kalmitru mairam mitru awang yeknaba kowru nupigi pham tokpa kalmitru mairam mitru nongchup yeknaba kowru Chahi taret trama kulumdoi kuntramathoi kuntramapan nimput taret yankhai manga yak humput humdoi humdramathoi humdramapan marfuda tare maidramanga chama sumna ahum nupagi pham uchi kalmitru awang mitru makha yeknaba mairam nupigi pham uchi kalmitru awang mitru nongpok yeknaba mairam Chahi taruk tramari kunithoi kunthra kunthra nifan nimputaru yankhai mari humpunithroi humdra humdra impan mabda taruk maidra mari cham sumna ani nupagi pham lil kalmitru nokchup mitru santhong yaknaba makha nupigi pham nongsa kalmitru nokchup mitru singkhai yaknaba nongpo Chahi manga tromdoi kunmathoi kunga mapan kunthra toret nimphumanga yankai humdoi humphumathoi humphumapan humdra toret mabda manga maidra humdoi samsumna ama nupagi pham san kalmitru singkhai mitru nongchup yaknaba santhong nupigi pham kai kalmitru singkhai mitru awang yaknaba singkhai Chahi nipan trato kunga mari kunthra inthoi nimphu nimphu nipan yankhai taru humpu mari humdra inthoi marfu marfuda nipon maida taruk samsumna mari nupagi pham nongsa kalmitru makha tru mairam yaknaba nongpho nupigi pham lil kalmitru makha mitru mairam yaknaba makha Kaida famlabadi mina kinaba yengnaba ngamba matamni hakchangde khara nungai gandaba yumkai shaba yadaba kumni angauba pot loksinba phatti kalendagi ingen tha fawgi manungda ikaiba nangba khara leibana section ba foi thawandagi fawgi manungda makha maikairomda kana fangani wakchingdagi sajibu tha fawgi manungda karba tawba kanagani tokpa natraga hudongda famlabadi imungi kananabta yamna honaba asa ataki potchai yamna pamba khana chenaba pamba ikaiba sunnangba lei angaba pot loksin biganu kalendagi nga tha fawbasida nagali thawandagi poinu tha fawbasida kanaba pi wakchingdagi sajibu tha fawbasida amanga ta khulaina sokpa wathai lantai apundadi nangba phangani kakyen da phamba magi oijanabata thiba lamkhai chakanba chahini yum siba sangaba yade tripap tarabadi afa apun nangali angaba pol loksin biganu kalendigi ingen tha fawa ningba tongde adubu lantam jiba panwadi pi thawandagi poinu tha fawa sida lantam mangba kana chainaba khongkuta chopal lei sanda famlabadi sentum phangba mahi chawba afaba thabak tawba tawrubu khudimak kanaba nungai yafabani yumkoi shaba yaba matamni minedi khara usikande arangba pot logunu kalendigi ingen fawgi manungda budi mangba ikaiba nangba imung manung mot tinadaba lei thawandagi poinu tha fawdi ningma tongi wakchingdagi sajibu fawgi manungda mapan dongdagi afaba sasana manungdadi phattaba tawningbada matamni
Samuda famlabadi afaba thabak yamna tawduna nungaiba fangi tripap sahi oirabadi yamna kuina nagali astotari dasa sidrasu fattaba thoklabadi asiana thokali mekhu masugi pot lokshin biganu lam lapna satpa fatte kalendagi ingen fawgi manungda kanaba pi thawandagi poinu fawgi manungda amangata kanadaba pi wakchingdagi sajibu fawbada achoba sanga tinabada kanaba pi Nongsada famlabadi singlemba mai pakpa pangthokpa ngamdaba thapka laina pangthokpa nongpong maigai chatpada kanaba fangba yum kaidi saba yadaba sahini kalendagi ingen fawbada lantum pangi asi anadadi satpa phatti wakchingdagi sajibu fawgi manungda achawa sanga tinabada kanaba fangani Musida famlabadi imungi kananabata khanba sentum senba yeknabagi mangnaba tawganba mai ising nungsit khujukulaina yengthiba awang mafamdai khudong thiba kalendagi poinu fawbada lantum pangi wakchingdai sajibu fawbada achiana longba yawrubagi wathokpa lei Nilda famlabadi na yektaba narabasu sidaba yumkai sabadi amangba oiba sahini makha satpa aki khang tengnagani arangba pot lokshin biganu mai ising nungsini yengthi kalendagi ingen fawbada lanthumpi thawandai ingen fawgi manungda nupi maramdagi awaba wathai lanthai nangba yaba lei adubu kanabadi khara fangani wakchingdagi sajibu fawgi manungdadi lanthumpi